Ngetela shona lingena tindzaba talo ngwala lomuhla kanjalo ngetela shona lingenaso simo selitulu. Masibuka ke sifumbe sethu ikakhulukati kulobusuku banamuhla. Uyabona ke sisekhona amathuba imvula ikakhulukati eligwini nelive. Mawubuka ke esifundzeni Icebe nobe ke esifundzeni Eastern Cape ngale ke kubogcebeha uyabona ukuthi sisekhona lamathuba emvula la ku 30% kuphuphuke njalo uyofinyelela lapha esifundzeni iKwaZulu Natal sisekhona lawo mathuba emvula lapha ke ku 30%. Kanti ke masicubeka sibukelela ngena kusasa eMpumalanga nelive masibuka ke esifundzeni Limpopo ehlele esifundzeni Mpumalanga kanjalo nangale esifundzeni KwaZulu Natal nangale kubomakhelwane bethu Kingdom of Eswatini sisekhona ke lawo mathuba emvula lalapha ke ku 30% ikakhulukati elangeni lakusasa. Kanti ke masichubeka sikubona ke emazinga ekushisa ukuthi ngabe eme njani. Mawubuka ke Bronkhorstspruit nangale bo Springs kuyabe kupholile kuleto tindzawo leto ngekuhamba kwelisuku. Kanti ke ngale bo Johannesburg ekuseni ayawube alapha ke ku 8 emazinga ekushisa lokusho ukuthi abantu abagcoke bafuthumale kuleto tindzawo leto. Kanti ke sifundza iLimpopo khona masibuka ke eMusina nangale ke boThoyando liyabe lipholile ke embukeli ikakhulukati makujika ke ilanga. Kanti ke ekuseni liyabe libanzanyana ikakhulukati botsanini nangale kubophulukwane njengoba alapha ke ku 9 emazinga ekushisa. Kanti ke tati tiphuma eMpumalanga ngwale lomuhle masibuka ke sifundza iMpumalanga mawubuka ke kubombombela liyabe lipholile kuleto tindzawo leto ke. Kanti ke ngale kubosikhukuza nakhona kupholile kuleti tindzawo. Kanti ke mawuhlela ngale kubo Caroline nangale kubo Emelo kuyobe kubanza ke ekuseni njengoba alapha ke ku2 emazinga ekushisa. Kanti ke sifundza iKwaZulu Natal ngwale lomuhle mawubuka ke bo Pietermaritzburg kwehlele uyofika ngale kubo Kokstad nakhona ke likhombisa ukuthi litawube libanza ke ekuseni mbukele. Kanti ke maligucuka ilanga ayobe alapha ke ku20 nangale ke bo Port Shepstone alapha ke kuye ke la 22 ngwale lomuhle. Kanti ke masicubeka sikubukela ke sifundza iEastern Cape nakhona mawubuka ke kubo East London wehlele kubo Makhanda nangale ke boGqeberha khombisa ke kuphola kuleto tindzawo leto ngwale lomuhle. Kanti ke ngale mawuhamba uyofika ke kubo Vulomo nakhona uyabona ukuthi kuleto tindzawo leto kupholile njengoba alapha ke kuye ke la 8 emazinga ke nobe ke ekuseni. Kanti ke uma sicubeka sibukela ke sifundza ke la intshonalanga Kapa lengiyo ke la iWestern Cape. Kanti ke uma ubuka ikakhulukati Mossel Bay yabe iphumile inhlavu yelanga kuleto tindzawo leto ke. Kanti ke kubo Riversdale nakhona alapha ku 23 uma ubuka nangale kubo Worcester alapha ke kuye ke la 25 lokusho kona ukuthi kupholile kuleto tindzawo leto ke ngwale lomuhle. Kanti ke masicubeka sikubukela ke sifundza iNorthern Cape masibuka ke ikakhulukati eSutherland liyobe likubuta ukuthi ngabe tingubo takho tihlobile ngabe ufake tingakhi tingubo ngoba lilapha ke kuye -4 lokusho ukuthi kuyobe kubanza lishubisa umkanja. Kanti ke ngale bo Calvina lilapha kuye ke la 25 elangeni lakusasa. Kanti ke masicubeka sibukela ke la sifundza iFree State nakhona mawubuka ke kubo Ficksburg nangale ke kubo Bloemfontein kuyobe kubanza ke ekuseni. Kanti ke magucuka ilanga ayobe alapha kuye ke la 23 lokusho ukuthi kupholile nangale ke kubo Bothaville lokusho ukuthi kuleto tindzawo leto ke kuyobe kupholile njengoba alapha kuye ke la 24. Kanti ke sengikubukela ke sifundza iNorthern nobe ke iNorth West nakhona mawubuka ke bo Ottosdal nangale bo Soyizarenege nangale kubo Vryburg kukhombisa kona ukuthi kuyobe kupholile kuleto tindzawo leto. Ngwale lomuhle kungakobe nguphathele kona kuleli suku lanamuhla. Busuku abube ngilobuhle.